السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إونيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن جديد بلجيكا. نحن اليوم في الثاني من شهر مايو، يعني يوم السبت. لقد أعلم ببلجيكا أن عدد الوفيات قد وصل خلال 24 ساعة الماضية 82 حالة وفاة. هنا يتبين أن هناك انخفاض واضح بالنسبة لليوم السابق الذي كان فيه حالة الوفيات 133 حالة وفاة، اليوم 82. هذا يتبين أن هناك انخفاض وأن بلجيكا يعني تسير في الطريق الصحيح في السيطرة على هذا بين 82 حالة وفاة هناك 33 شخص قد توفوا في المستشفيات، أما 49 شخص فقط توفوا في مراكز رعاية المسنين. يعني هذه حالة الوفاة الجديدة إذا قسمت على الجهات نجد أن هناك 33 حالة وفاة في المنطقة الفلامانية، 35 حالة في المنطقة الوالونية، و14 حالة في منطقة بروكسل. هكذا يصل العدد الإجمالي للوفيات منذ بداية هذا المرض إلى حد 24 ساعة الماضية 7765 حالة وفاة. بالنسبة لعدد الحالات التي دخلت إلى المستشفى خلال 24 ساعة الماضية فقد بلغت 128 حالة دخلت إلى المستشفى، وكذلك هناك 319 قد خرجوا من المستشفى. هنا يتبين بأن عدد الذين خرجوا من المستشفى أكثر من الذين دخلوا إلى المستشفى، وهذا مؤشر إيجابي. أما عدد الأشخاص الذين يتواجدون حاليا بالمستشفى هناك 3111 شخص هم الآن في المستشفى. هنا يتبين أيضا هناك انخفاض في عدد الذين دخلوا، يعني العدد الذين هم في المستشفى هناك تناقص ب 175 شخص بالنسبة لما كان عليه في الأول. أما الحالات الجديدة التي أصيبت بهذه العدوى فقد بلغت 485 حالة جديدة بالنسبة ل 24 ساعة الماضية. هنا أيضا نرى هناك انخفاض بالنسبة للحالات التي أصيبت بالعدوى، من بينهم 111 حالة موجودة في مراكز رعاية المسنين. أما حسب الجهات بالنسبة للحالات الجديدة التي بلغت 485 هناك 313 حالة عدوى في المنطقة الفلامانية أي بنسبة 65%، 128 حالة عدوى في منطقة الوالوني أي بنسبة 26%، و44 حالة عدوى جديدة في منطقة بروكسل أي بنسبة 9%. هكذا يبلغ العدد الإجمالي لمن أصيبوا بالعدوى بسبب هذا المرض منذ بدايته من الأول إلى حد الآن هنا ببلجيكا قد بلغ 49,517 حالة. Dernières heures, c'est le chiffre le plus bas depuis plusieurs semaines. 128 nouvelles hospitalisations et 319 sorties de l'hôpital. Le nombre de patients en soins intensifs continue aussi de diminuer avec une baisse de 60 unités. Notre expert Yves Copiter s'est fidèle au poste pour analyser ces chiffres. Alors le nombre de décès a encore baissé sensiblement et c'est véritablement une bonne nouvelle. Oui, c'est la première fois que ce nombre de décès est si faible, avec 82 décès, vous l'avez dit. Et donc ça, c'est très encourageant. Malheureusement, dans ces décès, 49 proviennent toujours malheureusement des maisons de repos. Et ça, c'est problématique. C'est-à-dire que tous les indicateurs hospitaliers sont positifs. Le nombre d'admissions à l'hôpital diminue à 128. Mais parmi ces admissions, il n'y a que seulement 25 qui proviennent des maisons de repos et de soins. Donc il faudrait vraiment un lien plus étroit entre les maisons de repos et de soins pour éventuellement amener les personnes symptomatiques, les résidents, vers ces maisons de repos et essayer de casser cette mortalité problématique en maison de repos et de soins. On attend encore trop longtemps vraisemblablement en maison de repos avant d'envoyer les patients vers l'hôpital. Tout à fait, vu que la possibilité d'hospitalisation accrue actuellement, puisque les lits diminuent, l'occupation des lits, je pense qu'on pourrait vraiment favoriser, en fonction des situations personnelles bien sûr, une adhésion plus rapide de ces personnes à l'hôpital. وقد أعلم من وزارة الخارجية البلجيكية أن مجموعة من البلجيكيين ذوي أصول مغربية الذين كانوا عالقين بالمغرب بسبب هذا المرض بعد أن أغلق المغرب حدوده قد تم جلب مجموعة منهم بعد ظهر يوم الجمعة يعني البارحة في رحلة أولى على متنها 264 شخص. وهناك رحلة يوم السبت بعد الظهر سوف تأتي أيضا إلى مطار بلجيكا، وهناك رحلات أخرى 3 رحلات سوف تنظم في الأسبوع المقبل لإعادة الباقين من البلجيكيين ذوي الأصول المغربية إلى بلجيكا والذين كانوا علقوا بسبب هذا المرض. ومن شروط رجعهم كما أكدت وزارة الخارجية البلجيكية أن
بالمغرب يشترطون على أن هذا الشخص يكون له يعني إقامة هنا ببلجيكا، يعني يكون ريزيدون بلج، وتكون له أيضا وثيقة، إما وثيقة طبية يعني شهادة طبية بأن له لوازم طبية لعودته هنا إلى بلجيكا في هذه الفترة الحرجة، أو تكون له روابط عائلية هنا ببلجيكا حتى تسمح له المغرب بالخروج من المغرب وفتح حدوده لخروج هؤلاء المغاربة يعني البلجيكيين ذوي الأصول المغربية لخروجهم من المغرب في هذه الفترة الحرجة. وهذا ما سنراه في هذا الفيديو بالتفصيل. Depuis des semaines, 264 belgo-marocains ont été rapatriés du Maroc hier soir et plusieurs autres vols sont prévus dans les jours qui viennent. Énorme soulagement pour tous ceux qui s'étaient retrouvés piégés par la fermeture des frontières. Le reportage hier soir à l'aéroport de David Bréchard. Une mère qui retrouve ses enfants, un fils qui revoit son père. L'instant est à ce point chargé en émotions que certains en oublient les mesures de distanciation sociale. Pour tous ces Belges et binationaux belgo-marocains, cela fait presque 2 mois qu'ils attendaient de rejoindre leur famille. Après 2 mois, je ne sais même plus comment il ressemblait. Non, très content aussi. Ouais, je suis content. Je présente Amina, Bouayat, ma maman, ma raison d'être. Merci, messieurs. Vous êtes contente de rentrer, madame? Oui, mais il fait bon là-bas. Une demi-heure avant les retrouvailles, Doris brûle d'impatience. Elle attend la confirmation que son frère soit bien sur le sol belge. Je viens des Ardennes, donc j'ai vu à faire 130 km avec vraiment une angoisse et j'en tremble, quoi. Mais il est là, il arrive. Mais il arrive. Donc voilà, là c'est la joie et j'espère que tous les Marocains et Belges, enfin qu'on ne fasse pas de différence, que tous ceux qui veulent être rapatriés soient rapatriés et au plus vite, s'il vous plaît. Sous les applaudissements, voilà ce frère tant attendu, un jeune Ardennais qui a manifestement connu quelques galères au Maroc. Content d'être rentré, parce qu'à un moment donné, on se sent un petit peu abandonné quand même. Vous avez beaucoup dormi dehors chez l'habitant, Moi, c'était la débrouille, on m'a logé, franchement, et c'est déjà formidable. Mais même encore aujourd'hui, j'étais pas sur la liste et si l'ambassadeur ne me dit pas d'embarquer, je suis encore là pour je sais pas combien de temps, quoi. C'est dans la nuit de jeudi à vendredi que ces rapatriés ont appris leur retour au pays. Jusque-là, on leur disait que les frontières du Maroc étaient fermées et qu'il fallait patienter. En coulisses, l'État belge n'aurait pas perdu de temps. Quand vous avez 6000 demandes qui arrivent à l'ambassade belge au Maroc, que vous avez le personnel qui est sur place qui doit traiter ces 6000 demandes de manière sérieuse, ça prend du temps. Et puis on a transmis les listes à l'autorité marocaine qui elle-même a pris le temps de les analyser comme il se doit. Et comme il s'agit de sa responsabilité, à partir de là, ces listes sont disponibles depuis la semaine dernière. Eh bien ça prend toujours un peu de temps effectivement à l'analyse. Au total, près de 8000 Belges ont été rapatriés du monde entier. Pour le vol d'hier soir, 264 personnes sont montées à bord d'un avion qui ne comptait pas beaucoup plus de sièges. Pas de distanciation sociale donc, mais un masque a été distribué à chaque passager pour éviter toute transmission du virus. كما أن مجموعة من البلديات البلجيكية لم تعد تقتصر على فرض يعني الكمامات لماسك فقط في يعني محطات الحافلات والقطارات، كما نصت بذلك الوزيرة الأولى عندما أعلنت عن التدابير الجديدة الخاصة بالخروج من الحجر، بل بعض البلديات سوف تفرض أيضا يعني وضع هذه الكمامات أيضا داخل البلديات وكذلك في المناطق المغلقة. وإذا الشخص لم يتماثل لهذه الأوامر سوف يكون أيضا سوف يجب أن يدفع غرامة قيمتها 250 أورو. كما يعني هذه الغرامة قد فرضت من قبل ابتداء من 4 من شهر ماي. كل من دخل يعني محطة القطار أو كان في نقاط وقوف الحافلات أو داخل الحافلات يجب عليه أن يعمل هذه الكمامات، يعني هي إجباري لماسك. وإذا لم يعملها وكان هناك تفتيش الشرطة سوف يدفع غرامة قيمتها 250 أورو، يعني 250 أورو 250 أورو داموند. يعني هنا يجب عمل هذه الكمامات لأنها أصبحت يعني إجبارية، يعني والإنسان الذي لا يحترم هذه التدابير الجديدة سوف يكون معرض لغرامة قيمتها 250 أورو. ولكن كما قلت هناك بلديات أخرى قد ذهبت إلى أوسع من ذلك وقد بدأت تقول بأن ابتداء من 11 من شهر ماي
سوف تفرض أيضا الكمامات تصبح إجبارية إذا دخل الإنسان داخل البلدية أو إذا كان في مناطق مغلقة. هذه لم تفرضها جميع البلديات، ولكن هناك بعض البلديات أصبحت سوف تفرضها وتصبح إجبارية، مثل يعني بلدية تيربيك أيضا هي أيضا سوف تعمل على عمل هذا الكمامات يكون إجباري. وهذا ما سنراه في هذا الفيديو. Le confinement actuel, il n'est pas prévu de rendre obligatoire le port du masque dans les magasins ou encore dans les administrations. Mais certains bourgmestres inquiets pourraient bien rédiger des ordonnances pour que la mesure soit plus stricte. Guillaume Wolf, vous êtes à Anzy, une des communes où on veut aller plus loin que ce qu'a annoncé le Conseil national de sécurité. Bonjour Julie, effectivement, d'ici une dizaine de jours, plus ou moins, le port du masque sera rendu obligatoire dans les lieux fermés et où il y a du passage, c'est-à-dire des magasins ou des administrations communales, mais donc pas en rue. 4 communes prendront cette décision, Anzy où je me trouve, et puis 3 communes voisines, Dour, Onel et Quiévrin. Alors théoriquement, un citoyen qui ne porte pas de masque s'expose à une amende de 250 €. C'est la même amende que pour les autres règles liées au confinement depuis ce début de confinement. Mais avant de parler d'amende, eh bien les 4 communes s'assureront que chaque citoyen aura reçu un masque en tissu et cela pourrait prendre 1 à 2 semaines. Alors pour l'instant, seules 4 communes, ces 4 petites communes-là ont pris cette décision. On se souvient qu'il y a un mois, Wavre avait choisi de recommander en premier le port du masque. C'était il y a un mois et donc ici, ces 4 communes vont un pas plus loin et c'est un pas qui est évidemment politique puisque le bourgmestre qui prend cette décision ici à Anzy, c'est Éric Thiébaut. Il est député fédéral PS dans l'opposition et donc rendre le masque obligatoire, ça permet de s'opposer à la stratégie, à la politique de la recommandation du gouvernement fédéral. Je vous propose d'écouter Éric Thiébaut. Moi, j'ai le sentiment qu'au niveau des autorités supérieures, on recommande ce masque parce qu'on n'avait pas les moyens d'en donner aux citoyens. Et donc, je trouvais ça un peu dommage de simplement le recommander alors que, en tant qu'autorité publique, je pense qu'on doit donner tous les moyens possibles aux citoyens pour lutter contre la propagation de ce virus. Et il me semble qu'un masque en tissu, ça doit être possible à fournir dans un pays tel que le nôtre.